Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Seguimos aprendiendo nuevas palabras o frases, oraciones en guaraní que será de mucha ayuda para tu aprendizaje. 1. Aha aína ógape. Voy a casa. 2. Nanerembiapóipareína ko'ág̃a. No estás ocupado ahora? 3. Rehendúpara'e oje'éva. Escuchaste lo que se dijo? 4. Nahániri, nahendúikuri. No, no escuché. 5. Ymavépa reho py'ỹi jepi tupaópe. Antes solías irte con frecuencia a la iglesia. 6. Rejapótapa ha'eva'ekue ndéve. Vas a hacer lo que te dije? 7. Ndajapo mo'ãi gueteri. No voy a hacer todavía. 8. Repytápara'e. Te quedaste? 9. Nanemandu'áipara'e. No te acuerdas? Aha aína ógape. Voy a casa. Nanerembiapóipa reína ko'ág̃a. No estás ocupado ahora. Rehendúpara'e oje'éva. Escuchaste lo que se dijo? Nahániri, nahendúikuri. No, no escuché. Ymavépa reho py'ỹi jepi tupaópe. Antes solías irte con frecuencia a la iglesia. Nderejapóta Rejapótapa ha'eva'ekue ndéve. Vas a hacer lo que te dije? Ndajapomo'ãi gueteri. No voy a hacer todavía. Repytápara'e. Te quedaste? Nanemandu'áipara'e. No te acuerdas? Mucha suerte con la pronunciación.